sellised asjad põhjustavad jalavalusid nagu vastik. Ma ju tean. Mida? Ma ju tean. Tere tulemast Võru TV-sse. Minu nimi on Võva ja tänane osa on ekstravagantne, kui nii võib öelda. Meie tänased sponsorid on samuti kelle... Inimesed, kellele me oleme väga tänulikud. Firma nimi on Lelapalusno ja nemad on firma, kes teevad rohtusid. Ma juba tekis küsimus. Mida sa tahad? Kas see, kui sa hääldad seda nime või kas kirjas sa pead ka seda asja tegema? Jah. Aga ootan, me jõuame kohe sinuni. Me oleme vanad sõbrad, me oleme sina peal juba. Lelapalusno. Ja nemad nimelt toodavad rohtusid. Mis on tegelikult ekstasi mõjuga, aga D-vitamiini purgis. Nii et seda saab toimetada ühest kohast teise. Ilma, et keegi pahandaks. Rääkigi nüüd härra tee nimelt, kuidas tee nimi on alustuseks? Mina tean, sest me oleme vanad sõbrad. Aga vaata, et kindlasti... Kas ma peaks ütlema täis nime? Juh. Ma olen Lepots Tinkalong. Lepots? Ma tean ju seda. Vanad sõbrad olema. Lepots, mina ütlen talle muidugi Ülo. Sest see on tal isa nimi. Ma isaga tal käin ka väga, väga, väga tihedalt läbi. Vanad sõbrad olema. Sa oled kelkude entusiast ja valmistaja. Millest te kelke valmistate? Alustame kõige huvitama küsimusega kohe. Ma mõtlesin korra. Prometiumist. Kas see mitte ultra kiirgusega ei ole? Ei. Kas te siin valmistate seda või leidub seda kuskilt kohalikult? Seda leidub kohalikult. Hulgi müügine. Jah. Kas see illegaalne ei ole kelke valmistada sellisest materjalist? Ma tean, et mina ise kasutasin ükskord eelmine neljapäev kasutasin sellist kelku. Meil siin Võru riigis on niisugune asi, et väga mitmekesine ilm. Praegu on küll päike, on ju 30 graadi, eks. Eile oli veel lumi. Aga ühesõnaga. Mina kasutasin sellist kelku, mis just sellest oli tehtud. Sa isusad juhalist. Vabandust. Oi, mul on kohutav haigus. Vabandust. Kas teil ongi sellised tõmblused? Kes teile sellise diagnoosi pani? Ise panite? Näen te tõmblete muidu ka, et ainult siis, kui hood tulevad peale. Ma vabandan, kui mul veel hoog tuleb. Palun teeme nii, et rohkem ei tule. Millest need tingitud on? Kas need ongi just sellest, et sa nii palju prometiumiga kokku puutud? Võib küll olla, jah. Mulle emal olid samad asjad seal. Ma ei rääkinud isegi ise endast. Kellest rääksite? Su isast rääksin. No mu isa rääkka. Ülo! Kuidas sun perekonna nimi oli, Ülo sõber? Ülo! Me oleme tagasi oma külalisega. Külaline, ma esitaks teile ühe küsimuse.
paistab, et Võru TV katusekorrusel toimub vägivaldne saatana austamine. See tilgub rasva, kitserasva, sokurasva vabandust. Kas need on sinu tuttavad seal? Ma mäletan, see ükskord mainisid, me oleme vanad sõbrad, mainisid sellist asja, et me olime ükskord õlledel. See on minu vana sõber, Kekonk. Ta on saatana ostaja. Jah. Kas see aitab kaasa kuidagi su hoogude lõppemisele? Natukene. Ma ei võta sõna. Vabandust, et arvasin. No. No. Meil on vahel lahkelid ka. Aga igal juhul, sõber, ilusat paranemist sulle, kui me veel ei kohtu, siis järgmises elus ikka. Okei, nüüd ta vaatab jälle. Ma räägin, kohutab vaatab. Hõva. Ma olen elus küll. Võru TV! Saatejuht Võva!